Pa ko tongdik, nang ke nangsopo thethu tanglo bo. Aphrang nang risomar angko ho chingki longchotlo ko. Komantu si piso ke-en detlo ma ho. Hei, kosarmen, aphrang ke neta la nangtum ason ati ko. Konat ma program lote la iri chinun chom titilo netum ta. Anpar abang ke last date kevang-e aneng avelo ko kechokche ke. Tempo pen vangbom ahut ne mek jangtung ong mat bahani chetong chom lapulo. Anpar ke komat tong photo nang click dun choklo ne ko. Amat Facebook along nang upload pi choklo anke. Anpar ke pirthe dang nangchethang pluplo ko. Amat arong asor risomar abang amat nangtheng buli bola ma nangpache-en koklo ko. Non abang ke episo eso pensi nanglangdun rapet nangkoklo yo. Ne ke matha ke-en-e lang pulo ko sarmen, sita ko pulang yo. Sita ko tongdik, nang ke mesenlo, nangsopo inutlo le. Neta lale kroi pute nangve man hem chepondetpo pulo ke matha ke yo. Poisa nangkehang sik ong ko. Non amakai ke thang pu thekthe ko, mo ke chenong reng ko thi tana pulo. Lasi nangve ke neta chithur chitha pen pondetpo pulo.